Kotahi anahe te wahine Māori i pōtihia hei koromatua, hei koromatua i roto i Aotearoa. Nā whai anō e hīkaka ana ētahi atu wāhine Māori kia panoni i taua meka. Hai tā te pūrongo a Whatitiri Te Wake, arā, he tokorua e kī ana kua eke te wā kia noho ki taua tūranga e pai ai tā rātou whakatutuki i nā mahi. He whakaahua o ngā koromatua me ngā hea o te motu. He hiahia nō Kelly Stratford kia whai wāhi atu ki tēnei whakaahua hei te tau e tū mai nei, ko tāna kei a ia ngā pūkenga. Because I have the experience, I was elected in 2018 and I haven't dropped the ball on any of the kaupapa that I'm pushing for. O ngā koromatua 78, 21 he wāhine. Hei tā Stratford kua eke te wā kia tokomaha ake taua whika me ngā wāhine Māori i ngā tūranga koromatua. I do think it's time for mana wahine to lead the Far North District Council. I look forward to leading the wonderful calibre that we're going to have around the table. And I'm so proud of our wahine Māori across Aotearoa that are putting their hand up. He mea whakaae e Tania Tapsell, kaitono koromatua o Rotorua, kua nui pea ōna tū wehenga. I mārohirohi ia i ngā kōwhiringa pōti o Rotorua, kua hori. I am very confident, but I've also been very humbled to have received more votes than the mayor in the past two elections. So we're hoping, you know, 9 years as a councillor now that people will still continue to support me as their mayor moving forward. Whakaae mai, whakahē mai, ko ngā take wai me ngā wai e toru tētahi o ngā kaupapa matua. Many of our Three Waters infrastructure is sitting on iwi-owned land. So when there's the potential that Three Waters will amalgamate our voice, our local voice, that's also the case for our local iwi and our local hapu. I'm not confident that our council and the previous councils in Te Tai Tokerau have done enough to make sure that our Three Waters is our number one priority. As Rotorua Council, we have pushed back against the Three Water reforms because we want to maintain that local voice, local management and local decision making. I taukumekume ia e te ao kaunihera, e te ao whare paremata. Nō te rā nei puta i a ia te whakatau horekau ia mō te whai i te tūru o Te Tai Rāwhiti mō te Pāti Nāhinara. Why would I go to Wellington now when my hometown is in such dire need of good leadership? And so for me it's about, nope, let's fix up home first and then we could potentially go to Parliament later, but I am very focused on mayor. Ka mutu e anga whakamua ana ngā kaitono ki ngā kōwhiringa pōti ka tū hei ā Oketopa. Whatitiri Te Wake, Te Ao Mārama.